สวัสดีครับ 안녕하세요. Ghawqnav-anr dawqcawq puq ma lawr. Iqnan nar, Miqyaer arnan lawr. Aqdui tsawrhaq arnan maqngeur nae nya lawr. Ghawqmya pov aqdui maqbeu Miqyaer arnan-awq yoerhoeq mae jir nae lawr. Or, iqnan ngar loq nya laer lawr. Ngar maqdan nga laer ma. Miqyaer guiqlanq-aer ceuq ma lawr. Yawqghaq navluf-anr hageuf ma lawr. Iqnan-anr ma. Iqnan nar-aq ma, aqduimaf yawqghaq navluf Miqyaer-euq dawq-anr ghoe-awr nae, Miqyaer-euq guiqlanq laer garkawv kawv ma tiqkawv taq-aer nae lawr. Ngawqkawr parpaw kawq paersar-awq laer lawr. Miqyaer-euq guiqlanq teu aqgeu jeq-aer bae aer-eu nga laer ma, aqduimaf Jarlif aqter gui ka-euq mae lawr. พระธรรมฮีบรูบทที่ 6 ข้อที่ 13 ถึง 20 keuvni lawr. Heqbyaer-euq sanqbof deuvma 6 deuvzaq 13-anr nae 20-anr keuvni. 13-anr nae 20 keuvni lawr, ngar aqkaq khoergar nae gui ma nae lawr. Miqyaer Aqbyaqhaq-anr dawqma sarjax aernaeq ngae, aqyawf yawf ghoe-awr aernaeq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf navmaqtser huiq-eu ghaq maqjawr-a. Ngar nawq-anr aqdir aqmar guiqlanq yawdzanr bif ma. Ngar nawq-anr aqdir aqmar bif ma laer aernaeq-euq mae. Miqyaer dawqma sarjax kamq taq-euq mae. Aqbyaqhaq-or, nawr dawq-eu mirnae, Miqyaer nae aqyawf-anr aernaeq-euq dawqma sarjax khoer za-euq mae. Tsawrhaq yawkaq dawqma sarjax kamq ngae, yawqha navmaqtser huiq-eu ghaq-anr ghoe-awr kamq-euq mae. Khoerlof-aer kamq-euq mirnae, aqkar pirkhar maqpar za mae. Miqyaer khawf, ngaq nae noeqtsaev taq-eu jeq maqpar lar laer dawqma sarjax dzaqtaq-euq tsawrhaq-anr yawmuiq-aer bisiq mawf ngae, aqyawf yawf ghoe-awr kamq taq-euq mae. Dawqma sarjax aernaeq-euq jeq hawr-eu kamq-euq khoer nyiq jeq luf, nyiq jeq baqdanae buq-ir law-ir gar caev ur lar-euq aqduimaf-anr maeqhu paw jav-eu noeqtmq-eu jeq-anr zifdan ni nyaeftaeq taq-awq laer ghaq biflaf-euq mae. Maqpar lar nya-euq nyiq jeq-anr Miqyaer jaqmyawf maqmyawf-a. Noeqtmq taq-eu jeq-aq, aqdui-euq nuima khaqduq ni zif-awr, maqjiv-ir nya-euq smrkuv kuvsheuq sheuqma pyeuf-eu mae. Smrkuv sheuq sheuqma khoer-aq, muiq-eu shawr-eu saqpar parma tawtaq-euq lafkhoer paw sheuqtaeq taq-euq mae. Maqlaqkir saqdaer pirma-euq dzoeqdzaq of-eu lof-aer, Yeqsur mqmaq maqbyav zarzir pirma pyeuf-awr, aqdui-euq gharduq khoergar jeqhu uvler-euq mae. Miqyaer-euq dawqma sarjax lawr. Mirnan jawr-anr aqjeq laer jav laer, tirtir laer lar, tirtir laer oe deuq lawr. Jaqmae-or nawmaf. Miqyaer nae Irjirtuv tsawrhaq-anr nae khaeqnaeq-eu garkawv mae-awr. Ngeur mae laq? Ngeur mae jer lawr. Arma, Irjirtuv tsawrhaq-anr bae tiqjeq saq-aer tiqjeq byanni Sanqpaq Miqyaer khaeqnaeq khavnaeq. Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv mirkhanq-anr nae sheuqdov ghae laer lawr. Sheuqdov ghae laer tiqjeq nar tiqjeq khaeqnaeq khavnaeq hawq, Irjirtuv tsawrhaq nar nuima ghanr ghanr-aer Irsaqleqlav tsawrhaq-anr maqpyaeqnaeq-a. Mae, aqduimaf khawf naeq-aer ma, aqdui Miqyaer-euq zaq pyeuf mirnae, aqduimaf khawf Sanqpaq Miqyaer bae guiqlanq shar nar, Miqyaer aqdui aerdawq narhaq naeqlaf mae laer mirnan jawr-anr jav keuq ma lawr. Heujawr nar lawr, Miqyaer-euq guiqlanq laer uqshoe aer dzeur maqmawf kawr lawr. พระพรของพระเจ้า Miqyaer-euq guiqlanq aqjox ghae-a lawr nar paq-aer ngae, พระพรของพระเจ้าเป็นอย่างไร lawr, Miqyaer-euq guiqlanq aqjox ghae-a. Aqduimaf ghawqmya pov Miqyaer-euq guiqlanq laer aqgeu jeq bae aer le laer noeq paq yawqha lawr. พระพรของพระเจ้าคืออะไร laer lawr. Aqjeq mirnae nga nar, heu-awq ngaq nae mr za, heu-awq ngaq nae zeur, heu-awq ngaq nae janr-eu laer noeq mirnae lawr. Lawr, yawqjeq nar ngaq nae janr-eu, heu-awq ngaq nae janr-eu gar dur mir-a beu, nymr-awq ngaq nae tsov nga ler, pyur-awq ngaq nae pov nga ler, tov mir, Miqyaer-euq guiqlanq teu aqgeu jeq nga laer lawr. Yawqha narhaq paq-aer ghae-eu lawr. Ghawqmya pov haw narhaq paq yawqha ma, Miqyaer-euq guiqlanq-aer teu aqgeu jeq ler le laer lawr. Aqduimaf noeq-eu paq lawr, Miqyaer-euq guiqlanq laer nar, ngaq nae maqmr-eu jeq laer lawr. Lawr, uqshawr-aer taef-a lawr. Arma พระพรของพระเจ้าก็คือสิ่งที่เราไม่ได้ทำ laer aqduimaf noeq-eu paq. Arma, aer-awq Miqyaer-euq guiqlanq laer aer nga tiqjawr aqduimaf, aqduimaf lafkhoer jav-eu dawqtawvluf Miqyaer-euq guiqlanq pyeuf-eu mae nar. Aqdui nae mr za teu dawqtawvluf Miqyaer-euq guiqlanq pyeuf-eu mae. Lawr, aqduimaf ngaq nae mr za-eu maqngeur-eu deuq maqngeur taf nar, Miqyaer-euq guiqlanq maqngeur-eu paq laer noeq-eu nar noeqlaef-euq mae nar. Lawr, noeqlaef-euq mae. Teumirnae aqduimaf lafkhoer jav dawqtawvluf Miqyaer-euq guiqlanq pyeuf-eu mae. Aqyuif nyir deuq-awr lawr, aqdui nae mr za taq-eu teu dawqtawvluf-anr ma. Miqyaer aqdui-anr tsawrganr bif-awr, aqdui-anr bae ghaq bif-awr, aqdui-anr bae jawrshar dov yaeq bif-awr, aqdui-anr nuinoeq nuidur bif-eu mir aqduimaf heulof mrdov ya heulof janrdov nya. Teu Miqyaer-euq guiqlanq pyeuf-eu mae. Teumirnae Miqyaer-euq guiqlanq laer teu aqgeu jeq-a. Ngeur nar Miqyaer-euq guiqlanq aqjox ghae-a laer nar, naqpav tiq, ประการที่หนึ่ง lawr, ข้อที่ 14 bae lawr. ข้อที่ 14 bae laer boftaq-eu, 14 lafkhoer-a ma. Ngar nawq-anr aqdir aqmar guiqlanq yawdzanr bif ma. Ngar nawq-anr aqdir aqmar bimyaq bibaer lar ma laer Miqyaer dawqmaq sarjax kamq taq-euq mae laer. Miqyaer dawqmaq sarjax kamq taq-euq. Teumirnae Miqyaer-euq guiqlanq aqjox ghae la laer nar, Miqyaer-euq guiqlanq nar aqdir pyeuf-eu guiqlanq aqnyir deuq-aq, เป็นพระพรที่แน่นอน lawr. Aqdir maq-eu guiqlanq. Arma aqdir maq-eu aqdir pyeuf-eu guiqlanq. Aqduimaf Miqyaer-euq guiqlanq-anr maqghov shaw nya nar ghawqmya pov, arma uqshoe dzeur jeq Miqyaer-euq guiqlanq geu jeq ler laer noeq noeq jawr taf nar arma, aqduimaf Miqyaer-euq guiqlanq-anr maqghov shaw nya. Aqbyaqhaq-anr Sanqpaq Miqyaer dawqma sarjax tawr bifnaeq-euq mae. Nawr ngaq nae haer-eu mirkhanq-anr ir-awq. Arma nawq-eu aqyuif aqnyir nawqma nawqda deuq byaerdzae yaf-awr, ngaq nae maeqnaeq-eu mirkhanq-anr bae ir-awq laer nae. Khoergar, Miqyaer-euq guiqlanq, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr, ngar nawq-anr guiqlanq yawdzanr bifnaeq ma laer, arma Sanqpaq Miqyaer dawqma sarjax dzaq jeq pyeuf. Teumirnae iqnan aqduimaf lafkhoer khawf ni Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif ma laer aqdir ma aer-eu mae. Aer-awq aqduimaf Miqyaer-euq guiqlanq aqjeq mir maqza nya nga laer nar, Miqyaer-euq guiqlanq khoer aqjeq-a laer maqsiq nya mir-a. Lawr, Miqyaer-euq guiqlanq teu aqgeu jeq-a laer maqsiq nya mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq nar aqdir aqma-aer maq-eu yaef lawr. เป็นสิ่งที่แน่นอน arma maq-eu yaef. Maq-eu jeq laer nar, iqnan aqdui tsawrhaq nae mr-eu shar-eu jeq-anr bae aerlef nar, aqdui tsawrhaq nae mr-eu jeq-aq maq-eu jeq-aq yawkhar maqjav. Maq-eu yawduq baw jeq yawkhar maqjav. Iqnan aqduimaf กาแฟ ka nga lawr. กาแฟ ka teu yawduq maqbaw tawr nga laer-a lawr. Tiqkhof nav siqler, tiqkhof nav maqsiqler, tiqkhof nav poeqler, tiqkhof nav maqpoeqler-a. Aqyuif mirnae yawduq duq-aer yawmaq maq-aer maqbaw-a. Aerkhawf ni, aqyawf har caev gar aqduimaf keuv caw tae caw tae-aer nan-anr shir shir-aer yadaef mae nar. Lawr, aqyawf-aer caw tae caw tae-aer aqdui nan-anr shir shir yawdaef yadaef-eu mae. Aerkhawf ni, Miqyaer-euq guiqlanq nar aqyuif deuq-awr lawr, aqdir aqmar pyeuf-eu guiqlanq pyeuf-awr, aqdir maq-eu jeq pyeuf nga nar. Maq-eu jeq lawr, yawduq baw-eu maq-eu jeq pyeuf-eu nga. Aqjeq mirnae iqnan aqdui Miqyaer lafkhoer jawrlar-eu aqdui Kalizaq yawqghaq nav-awr ma, Miqyaer-euq guiqlanq laer teu-anr ghovshaw paq-aer ghae. Miqyaer-euq guiqlanq aqdir aqmar maq-eu jeq khoer-aq, ngar nawq-anr bif ma aernar, aqdir aqmar bif nga. Aqdir aqmar Miqyaer aqduimaf-anr guiqlanq bifnaeq laf nga. Aer-awr nae aqduimaf Miqyaer nae bif ma laer aer-eu jeq-anr maqmr caw mirnae lawr, maqdaef caw mirnae lawr, Miqyaer bif ma laer khoer maqkeuvle nya nga nar. Lawr, maqkeuvle nya nga, keuvle khoer yawr cuiv-eu mae. Aqmirnae iqnan aqduimaf Miqyaer-euq guiqlanq-aq, aqdir aqmar maq-eu jeq pyeuf-eu mae laer siqnya mirnae, Miqyaer jir lafkhoer aqduimaf-anr aqjeq maeqnaeq laf-a. Miqyaer aqdui-eu aqdui bae aqgeu jeq laer aer-a. Miqyaer-euq guiqlanq za mawf nar aqjeq janr-aer, Miqyaer-euq guiqlanq za mawf nar aqjox daef laer aer-a. Iqnan aqduimaf siqnya mae, siqnya gar nae maqmr maqshar ni tov daef taef-a. Maqmr maqshar ni tov daef taef. Miqyaer aqduimaf-anr laer tov aer-eu mae nae, dzaqdzaq dawrdawr tiqbyan ni uqduq tanqnymr jav-aer ni yurlaf-awq laer lawr. Heulof nar Sanqpaq Miqyaer nawmaf-anr bae mqtav larghov pan-awr guiqlanq byan hair ni bifnaeq le laer-eu. Khoernar aqdir aqmar maf-eu guiqlanq pyeuf-euq mae nar. Aerkhawf ni aqduimaf maqza nya nga le, Miqyaer nae aer-eu jeq aqduimaf maqlaeq caw, maqmr caw mirnae-a ma. Teumirnae Miqyaer-euq guiqlanq aqjox ghae la laer nar, Miqyaer-euq guiqlanq maf-eu yawduq baw-eu aqdir pyeuf-eu guiqlanq pyeuf-euq mae. Nyiq jeq tiqjeq ประการที่สอง เป็นพระพรที่ทวีมากขึ้น Miqyaer-euq guiqlanq aqjox ghae la nar, Miqyaer-euq guiqlanq ghae-aq tiqnan sar tiqnan myaq davlar-eu lawr, myaq davlar-eu lawr. Myaq davlar-eu guiqlanq pyeuf-eu mae laer nga. Myaq davlar-eu laer nar beu, aqjeq-aer daeq caev paq nga aqdui-a lawr. Aqdui mr-eu shar-eu jeq, arma tiqnan sar tiqnan tiqkhof sar tiqkhof aqduimaf mr-eu shar-eu khoer, arma tiqnan sar tiqnan myaq davlar, tiqnan sar tiqnan smrmuiq muiq davlar-eu, arma smrmuiq muiq davlar-eu lawr. Aqduimaf dzeur yaf-eu 15 khof 20 khof ghae haw khof ghae nar, irshaq yawshaq mae lawr. Yawqghaq navluf irshaq yawshaq mae. Lawqliq deuq-anr taqpar-aer keuv, lawqkeuv tiq mawr maqzeur nyani, arma shaq-eu mae. Arma uqjir aqyawf khof aqyawf yaeq yaer shawq shawq-aer, arma aqyawf khof aqyawf uqyaer bi dzeur ni tov-aer, uqyaer awr dzeur ni tov lof-aer daef dzeur yaf mae aqduimaf arma. Aerkhawf aqdui-euq daefzir lafkhoer tiqnan sar tiqnan Miqyaer guiqlanq bifnaeq-eu mirnae, aqduimaf khawf tiqnan sar tiqnan smrmuiq muiq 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 lar-eu mae nar. Ngeur mae-awr, tiqnan sar tiqnan smrmuiq muiq muiq lar-eu mae. Shiqshaq jir pawdzer lawr, aer-awq guiqlanq sar pawdzer nar maqmuiq lar-eu nar. Shiqshaq jir pawdzer tiqnan sar tiqnan smrmuiq muiq muiq-aer lar-eu mae aqduimaf arma. Aer-awq guiqlanq saflar pawdzer nar, yawf tiqkawv lof-aer javluf lawr, irshaq-awq maqshaq-ir, shir-eu maqngeur daef-eu maqngeur laer lawr, shir-eu maqngeur daef-eu maqngeur laer daef jawr deuq lawr, aqlor pyeufluf. Aqjeq mirnae nga laer nar, Miqyaer-euq guiqlanq tiqnan sar tiqnan myaq davlar-eu guiqlanq pyeuf-a laer nga. Aerkhawf ni aqduimaf nar, Miqyaer nae maeq-eu jeq-aer maqdaef-eu mirnae lawr. ข้อที่ 13 nae 14 bae uqshoe tiqpov gui dzeur ngaq 14 bae lawr. 13 bae tiqpov par gui nga lawr. Deuvzaq 13 bae aqjeq laer nga laer nar, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr dawqma sarjax aernaeq ngae, aqyawf yawf ghoe-awr aernaeq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf navmaqtser huiq-eu ghaq maqjawr-a. Sanqpaq Miqyaer Aqbyaqhaq-anr dawqma sarjax aernaeq-eu khoer-aq, aqyawf yawf ghoe nae aernaeq-a. Ngar Miqyaer pyeuf-eu ma. Ngar nawq-euq Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu ma. Mirnae ngar nawq-anr aqdir aqmar guiqlanq bif-eu ma. Maqngeur nar ngar ngaq-anr ghoe nae aer-eu ma laer lawr. Ngaq-anr ghoe nae kamq-eu ma, ngar nawq-anr aqdir aqmar guiqlanq bif-eu ma laer aernaeq. Iqnan aqduimaf tiqjeq nav kamq ngae, tiqjeq nav aer ngae, aqduimaf taf nar huiqdzaeq deuq-anr ghoe nae kamq-a. Nawmaf kamq-eu haw ma-awr. Tiqjeq nav kamq ma-aer jeq-aer kamq-euq nawmaf. Maqngeur nar, tiqjeq nav nav yaq-aer yaq haw ma-awr. Jeq laer yaq. Jeq-aer yaq zaq. Zaq-anr. Maqngeur, yaq-aer yaq nar beu, jeq laer nga. Yaq-aer yaq nar, aqduimaf taf-aer huiqdzaeq deuq ghoe laer yayaq nga aqduimaf lawr. Yaq-aer yaq-eu mae. Jeq tiqjeq nav kaqhmq-eu maqaer lawr. Kaqhmq-eu maqaer lawr. Lawr, Sanqpaq Miqyaer nae aqyawf yawf ghoe-awr nae, arma, aqyawf yawf ghoe-awr nae, Aqbyaqhaq-anr bae dawqma sarjax dzaq naeq yaer-eu lawr. Aqbyaqhaq-anr bae arma, aqjeq nga laer nar, Miqyaer-euq guiqlanq khoer-aq tiqnan sar tiqnan bimyaq lar ma laer nawq-anr bae, nawq-euq zaq bijeuq bi le ma, nawq-euq pyurshuir bimyaq lar ma laer dawqma sarjax dzaq naeq-euq lawr. Teumirnae, iqnan tsawrhaqzaq mirtsaq khoertav tiqnan sar tiqnan myaqlar khoer, Miqyaer nae dawqma sarjax dzaq taq-aer myaq-a. Mqtav aqguir lof-aer, iqmalavshav har shuif jaev-aer, tiqnan sar tiqnan myaq davlar. Myaqdav lar-eu. Teumirnae iqnan aqduimaf daefzir khawf tov nga yaer deuq-aq lawr. Shiq aqjir pawdzer nar tiqnan sar tiqnan smrmuiq muiqlar, tiqnan sar tiqnan pevlar dzaeq-eu nga. Aerkhawf guiqlanq saflar pawdzer nar maqpevlar maqmuiqlar ni yawdaef daef-a. Iqnan aqdui Kalizaq aqma armyav khof byanlar-eu khawfni, aqcawq-anr bifnaeq-eu paw maqngeur, aqcawq-anr shar-eu paw taef-aer jawr nga jeq. Aqma yawqjawr nav-euq shar-eu lawr. Heujeq lof-aer heujeq lof-aer ler, heujeq janrnaeq-a jer, heujeq mrnaeq-a sher laer shar-eu lawr. Aqdirmar nar iqnan aqdui Kalizaq tiqnan sar tiqnan smrmuiq muiqdav lar-eu mirnae, aqdui guiqlanq saflar dzer khawf bimuiq davlar paq-aer nga jeq nar lawr. Bimuiq davlar aqcawq-anr shar-eu maqngeur. Khoerpu heujeq lof nga lawr. Uqduq tanqnymr tsov lof nga lawr. Heujeq kaq lavpar-eu heujeq janrmuiq-eu lof nga lawr. Bifnaeq-aer paq-aer ghae nga jeq nar shar-eu maqngeur lawr. Arma bifnaeq-aer paq-aer ghae nga. Aqnymr tiq-aer nar bafkaq-anr uqduq tanqnymr tsov lar ghae mae jeq lawr. Saqlaq lor tov-aer mae, saqlaq cir-eu-aq 12 muir daqhmq laer, ngaq-anr ngaq muir daqhmq laer, saqlaq paq-aer nar smq muir daqhmq laer, tiqghaq tiq cuiv bafdar naeq-aer can mae. Khoer-eu caevlaeq ka ngar nae caevlaeq ka lawr. Arma caevlaeq ka par jawr-aer mar mar jeq-awq pyeuf ngar nae ma dirma naeq nar aqduimaf bifnaeq-eu daqhmq-eu tiq-ir bae keuv-anr nga jeq. Arma jeq mirnae nar, 10 khof, 15 khof, 20 khof khof-aer mir huiqlar-euq mirnae lawr. Huiqlar-euq mirnae, zaq mqpar ngeur-euq mirnae lawr. Zaq lawnmr-aq yawqjawr nav aqma da shar mae nae lawr. Ngeur baf 20 baf ngaq 30 50, aqjeq jawr-awq aqma da shar mae zaq lawnmr-aq. Arma, aer-awq iqnan aqdui guiqlanq saflar dzer huiqlar paq-aer ghae nga laer nga. Aqjeq mirnae nga nar Miqyaer-euq guiqlanq za-eu Miqyaer guiqlanq za tsawrhaq pyeuf-eu mirnae, Miqyaer guiqlanq za tsawrhaq pyeuf mirnae, Miqyaer guiqlanq nar tiqnan sar tiqnan guv guv lar-euq. Arma พระพรของพระเจ้าก็คือทวีมากขึ้น lawr. Arma aqduimaf nae pov taq lawr nar, armyav pov taq yawqkhof yawq maqloq ler ni caev jir mae khoer-a lawr. Yawqkhof yawq maqloq ler, ardanqbae nga ghawqmya za gar dur ngar civ byov jir mae aqduimaf nae mr za shar za jeq. Aer-awq Miqyaer-euq guiqlanq nar tiqnan sar tiqnan myaq davlar guv davlar-eu mae laer-eu mae. Teumirnae Miqyaer-euq guiqlanq-aq aqdir aqmar maq-eu jeq pyeuf-awr, Miqyaer-euq guiqlanq nar aqdir aqmar myaq davlar jeq pyeuf-eu mae. Arsaq yaer smr jeq tiqjeq lawr. ประการที่สาม พระพรของพระเจ้าก็คือพระพรที่ไม่เปลี่ยนแปลง lawr. Miqyaer-euq guiqlanq laer aqjox ghae la laer nar, naqpav tif nar, aqdir aqmar maq-eu guiqlanq pyeuf-awr, nyiq jeq tiqjeq nar, myaq davlar-eu guiqlanq pyeuf-eu mae. Smr jeq tiqjeq nar, maqpov maqpar lar-eu guiqlanq. ข้อที่ 15 nae 20 keuvni lawr. Parlo pan taq mirnae ngaq Jarlif pan laer myavpov-awq ni-a lawr. Gar pan byov maqjeq zanr pov keuvni. Parlo pan naeq ngar ngaq daef-aer ngar maqpan ni lawr. Deuvzaq 15-anr nae 20 keuvni lawr. Arcuiv hawqmawr-aer nga lawr. 15-anr bae yaeq-aer nga nar, Aqbyaqhaq, Aqbyaqhaq-or, Aqbyaqhaq ur-awr laer nga lawr. Aqbyaqhaq ur-awr dawq-eu mirnae, Miqyaer nae aqyawf-anr aernaeq-euq dawq maqsar jar khoer za-euq mae laer boftaq. Ur-awr dawq-eu mirnae, ur taeq-awr dawq mirnae ma. Aqduimaf lawnmr-aq, ur-awr aer tmq nar-aq, hawqmanr ni maqghae paq lawr. Arma yawjeq majeq Sanqpaq Miqyaer bae guiqlanq shar nga. Ur ngar yawjeq luf nya-aer Aqda Miqyaer-or, yawjeq bifnaeq laf sher laer shar nga lawr. Yawjeq majeq-aer nga lawr. Yawjeq nar, aqgeu jeq-awr ngir nae aqdui ha loq-eu jeq lawr shar nga. Tiqpov shar zalar-eu maqmawr, pyeufler-eu garkanr maqdanr nar lawr, ngae byov shawr-awr lawr, ngae byov-awr byaerdzae shawr-awr maqpar shar taeq-euq mae nar, maqpar shar-euq mae. Aer-awq Aqbyaqhaq nar, ur-awr dawq-eu mirnae laer nga. Ur-awr dawq-eu mirnae, aqyawf nae Miqyaer nae dawqma sarjax bifnaeq khoer aqyawf aqdirmar za-euq mae. Za-euq mae. Teumirnae Sanqpaq Miqyaer nar, maqpov maqpar lar-eu jeq pyeuf-euq mae. Teumirnae aqduimaf-anr bif ma, nawq-anr bae bif ma laer nar, Sanqpaq Miqyaer nae aer-euq dawq, Sanqpaq Miqyaer nae ngaeqdov le-eu dawq khoer-aq, aqdir aqmar pyeuf-euq mae nar, maqpar lar. Teumirnae aqmyan pyeufler-eu lawnmr maqsiq nar, nawq nae shar-eu Sanqpaq Miqyaer nae nawq-anr bif ma laer khoer aqmyan pyeufler nawr maqsiq. Aerkhawf Sanqpaq Miqyaer nae aer-eu jeq khoer-aq, maqpov maqpar lar-eu dawq pyeuf-euq mae nar. Maqpov maqpar lar-eu dawq pyeuf-eu mae. Teumirnae nawr or taeq-awr, Aqbyaqhaq jeq or taeq-awr nae maqdawq-eu taf nar, nawq nae Sanqpaq Miqyaer nawq-anr bif ma aer-eu khoer-aq, Maqpyeuf ler khoer nae nawr byaerdzae taf nar lawr, iqnan aqduimaf byaerdzae taf nar, maqpar pyeuf ler, mqpar pyeuf ler-euq, mqpar pyeuf ler-euq mae. 16-eu bae jaeq laer nga nar, tsawrhaq yawkaq dawqma sarjax kamq ngae, yawqha navmaqtser huiq-eu ghaq-anr ghoe-awr kamq-euq mae. Khoerlof-aer kamq-eu mirnae, aqkar paerkhar maqpar za mae laer nga le. Uqshoe dzaqdzeur maqhmq-anr lawr. 17-ir bae, Miqyaer khawf ngaq nae noeqtsaev taq-euq jeq maqpar lar laer dawqma sarjax zataq-euq tsawrhaq-anr yawmuiq-aer bisiq mawf-eu mae. Aqyawf yawf ghoe-awr kamq taq-euq mae laer nga. Dawqma sarjax zataq-euq tsawrhaq-anr bisiq mawf mae nar, iqnan aqduimaf Miqyaer-euq dawqma sarjax khoer zataq-euq, Miqyaer guiqlanq bif ma laer dawqma sarjax zataq-euq lawr. Aqdir mirnae Miqyaer aqyawf-anr kamq-awr nae aer-eu khoer aqduimaf-anr bae yawduq duq laer yawmaq maq laer bisiq mawf-eu mirnae aer-eu ma. Aqyawf-aq maqguv maqpar lar laer aer mawf mae, Sanqpaq Miqyaer lawr. 18-aer bae, dawqma sarjax aernaeq-eu jeq hawr-eu kamq-eu khoer nyiq jeq baqdanae buq-ir law-ir gar caev urlar-euq aqduimaf-anr maeqhu paw jav-eu noeqtmq-eu jeq-anr zifdan ni nyaeftaeq taq-awq laer ghaq biflaf-eu mae. Maqpar lar nya-eu nyiq jeq-anr Miqyaer jaqmyawf maqmyawf-a laer, maqpar lar nya-eu jeq. Iqnan aqduimaf buq-ir caer nya-eu jeq-anr byaerdzae-awr, maqbuq maqcaer nya-eu Miqyaer jawrgar caev anrlar nae jawrluf ma. Miqyaer jawrgar caev anrlar nae jawrluf ma. Aqjeq mirnae nga laer nar, aqduimaf siqnya-eu khoer-aq, Miqyaer-aq maqpov maqpar lar-eu ghaq pyeuf-eu nga laer siqnya mirnae lawr. Aqjeq mirnae Miqyaer-euq guiqlanq aqjox ghae lar laer nar, Miqyaer guiqlanq nar maqpov maqpar lar-eu jeq pyeuf-eu. Miqyaer-euq dawq-aq maqpov maqpar lar-eu jeq pyeuf-eu mae. Iqnan aqduimaf-anr aernaeq taq-eu Miqyaer-euq jir lafkhoer nae aqduimaf-anr bae bof-awr nae ma aqduimaf-anr bisiq laf-euq teu lawr. Yawqjeq nav-awq yawduq baw-awr yawmaq baw-awr nae aqdir aqmar pyeuf-eu dawq pyeuf-eu taf maqpov maqpar lar-eu jeq pyeuf-eu mae lawr. Aqjeq mirnae iqnan aqyuif aqnyir deuq-anr bae Miqyaer-euq dawq-anr ghoe nae ghaq teu bifnaeq mawf mir-a. Arma, iqnan Miqyaer-euq dawq-anr bae tafler-awr nae lawr. Miqyaer-euq guiqlanq, arma, Miqyaer-euq guiqlanq laer aqjox ghae lar laer nar, Miqyaer-euq guiqlanq khoer-aq, aqdir pyeuf-eu jeq pyeuf-eu mae. Maqngeur nar aqdir maf-eu jeq pyeuf-eu mae. Beqbar paw tir nae nawq lawr. Hawr ni nyiq jeq nar, Miqyaer-euq guiqlanq-aq myaq davlar-eu jeq pyeuf-eu mae. Beqbar paw tir ทวีมากขึ้น, arma, Miqyaer guiqlanq nar tiqnan sar tiqnan myaq davlar-eu jeq pyeuf mae lawr. Teumirnae iqnan aqdui lafkhoer khawf Miqyaer-euq guiqlanq tiqnan sar tiqnan myaq davlar luf mae. Teumirnae teunav terbi myaq davlar ni gharduq Miqyaer-euq maeqnan yawmuiq-aer aqduimaf caw tae-awr nae yadaef yadaef mae lawr. Hawr ni smr jeq tiqjeq nar, Miqyaer-euq guiqlanq-aq maqpov maqpar lar-eu guiqlanq pyeuf-eu mae. Arlawr, beqbar paw tir ไม่เปลี่ยนแปลง lawr. Arma aqduimaf-anr bif ma laer aer-eu nar, aqdir aqmar-aer bif-eu. Aerkhawf aqduimaf or-awr nae yadawq nga nar, arma tiq-aer haeq taef-aer dawq-awr nae byaerdzae maqngeur lawr. Tiq-aer taef-aer dawq-awr nae byaerdzae maqngeur arma. Teumirnae Yeqsur Kali bae jan aqduimaf yawqghaq navluf, aqduimaf nuijan maqpov maqpar ni Miqyaer bae jan zif-awr Miqyaer maeqnan yawmuiq-aer caw tae nae daefkar-eu laer ghaq bif ma. Yawqghaq nav taef-aer ma. Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq keuvluf-awr lawr. Tiqpov guiqlanq shar kar mae. Gawrjav gaq tir taq naeq kar. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq ma. Iqnan nawq-eu dawq-anr ghoe-awr nae ngaeq-euq tmr jeq dawqtawvluf nawq-euq dawq bif-awr, yagaq aqyuif aqnyir yawqghaq nav-euq nuima lafkhoer jir uiq-awr maeqhu paw daef ngae mrcaw sharcaw cancaw nya ni gharduq, Sanqpaq Miqyaer nawr yawsanr Miqyaer nawr jawr nae gar mr naeq lawr. Nawq bae-awr nae ghanrcae saqkaev nawr sheuqnaeq guiqlanq mir-a laer Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq keuvluf yawqghaq nav-anr taf-a ma. Aqnymr nar sheuqghae deuq-aer yabi khawf naeq kar-eu lawr.